Non malom Krongpri atovar thepo kapinchongji aphan Nagaon District Dokmoka pen kibui nangpangchembom si Karbi Anglong arlo kevur ponput National Highway 36 atovar Manipur Imphal an kepaleji aphan National Highway Authority of India mate thihek pen NHAI kachepahemphu asai keklembom apor ahut Manja pen Dillai adak Rongplimplam area Sorgiri Gaonbura Tomsing Ingti avaikang along kedodun Sarthe Terang arong asar Bapuram Terang alongle along inut Karlitang Longsing Timung Mondol abang joijoi pen amena achor Sangpi Seveli Ronghangpi amen pen dak number 156, patta number 8, longle adak Chiri 62, Moja Borjan lapen Bonglong Kramsa Block 2 adim alongle patta amen chethapidet pusi Sarthe Terang arong asar Bapuram Terang pen chethanpon. Lapen halapu Sorgiri Gaonbura Tomsing Ingti ahin pen ta Phangchehem asar alongle ladak do puke aphrang pen ta chinidun ave. Lapen Terang hem asor si dokhorvek alongle lo pusi thanpon. Lapen halapu Borjan anatthu Sorgiri Gaonbura Dhorsing Terang ahin pen ta pupu angbong chingvai ra lamthe chepangsamsi melo pusi dak angno ningjepon. Terang asangho nangkepachinidun thu ateng ke Assistant Revenue Officer mate thihek pen ARO Diphu Circle asai hem dak number ateng pen patta kachelangdamji pu ahut kaprek amen si ketheklonglok. Ajok manghu haksi ning kipung thektik erset tungset anpinlo. Lapen Karbi Anglong arat aphan longle apatta ke akejoi pensi lonlapji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum lamchak si pilo. Bonta Bapuram Timrung alongle ahemphu binong vek ke apatta kelongji ke aphi alamlo. Longle ahemphu kalipin kaprek abangphu aphansi longle patta kepirong ke konat kachari aron lo puta rong asar mate longle ahemphu binong vek Bapuram Terang ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon aphan lamthe karju pajapon. Lapen halapu Karlitang Longsing Timung asopo Augustine Phangcho ahin penta nelipo akai ahutsi kebikang alongle lasi nangchihumrilo puta jongpon. Lasi longle ahemphu komatsi ahok ma lake pupu Terang hem lapen Phangcho hem lapen rong asar anparta Sorgiri Gaonbura atum chingki chingvai pensi chinipinpo. Manja pen Junison Rongpi, LK News, Karbi Anglong. Klemlo bon. La, jitu niki non klemdet atum. Klemdet atum. Labang ke la non Phangcho hem asor. Karbi lahai atum ave bo. Phangcho hem asor patta keklem alam abang ke neli chinidunde. Athema Phangcho hem asor dak longle do pu abang ke nonsi neli ke chinipinlo. Itu non nangli, neli file number ke 1367. Neli file number. Neli hem hiti malo la building dui tala, ek tala kin tan he la neli hemlo, neli rong asar hemlo. Ta neli patta ave. Terang meme neli si katerang nangji ma, council authority atum si katerang nangji ma. Lapen serial number along dak damlo ke 6, Bapuram Terang pu tong-i-anglo, late son of Sarthe Terang, Amlokhi block number 5, Moja Jamnapar. 6 bigha 4 kotha 5 poisa non rong arat ta do. La neli hem pen chenglok ko, lapen neli longle nanglitum non langdam tame neli bhiti vangsi kethema. Tharve arong saru saru, jangpong arong saru saru nanglitum theklongji. Ladak Hapjan area nelitum heno sar kecho chenglo, sar barimlo. Nelitum area ladak SGB sar do, nangtum arju tame, Sorgiri Gaonbura aphanta arju tame. Nelitum heno sar klenglo, sar kleng aman ta nelitum rong jitu kate bomlo. Ase, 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 ase. Kalang, Phangcho hem asor ta, lapen nelitum along ta patta do, nelitum pen sitame, nelitum along Medi patta do, lapen Assamese patta do. Laso ajoine sitame nelitum chumri nangkok. Kedamtang aningkan adun nelipo 1992 aningkan si neli patta aphrang mondol halaso nelitum along patta do, laso aphrang si nelitum along patta do, 1986 mi neli along patta doji. Nanglitum media atum aphan sitame kenangsot alo neli nang provide ji, lapen full documents nangpatangji, map along konatsi modify ma, modify ma, ahoklo, kechokche nelitum ta do, kechokche nelitum ta do, athema nelitum, nelipo chevoiju, nelitum keduk det ajoine, nelitum dak bang vedet. Modify, nelitum along le, nelitum cheplak, cheplak, nelitum along le mati. Are, choklo. Nelitum along le, nelitum cheplak, cheplak. Nangchinine ta thek, athema nelitum sitame nelipo ahok lo nelitum ta keduk det ajoine nelitum ta along le bang do-iklo masi nelitum ta along lo chu humri ta kedet. Laso ta kaprek kaprek atum sitame laso ale akesung dokok la thek neli. Athema ne property kebonai ke nangli ta nangli longle nangji, belek belek adim along ta nangji. Kalima kalang kota di. Halaso adim along jongsi nangli chumri ta thek pulote. Nangli ta chumri nang thek thek pulote, pulote abang ke nangli bhul ada. Nelitum ta Hemphu kali ta Hemphu ateng, itum ke rong isi lo, hem isi lo. Along le kiri tu kali ta hem isi lo nelitum ke. Lake ne ahok nangkhai ne pap dam ne ini ta sa. Are punong le, punong le. Are sodang nako. Nangtum mantu ka bala dang le na. Kumar area along le na. Ek number mondol atum nangchokche, patta pini adim pipe, lapen bang longle khali pinde, mondol atum lo. Ilitum sita ni, ilitum longle lo chidu lo. Nanglitum sita ni, di phusi. Border along lam tha, Boro Kachari plengse, bujola border along, ha? Bang aphan ke hai ne. La asor bang chini ta alangli akesar abang ke dak mondol office alongsi kam klem pu, non kaveklo pu. Asarpi ta non mondol office alongsi kam klem pu, asarpi amen pesa pu ta. Ke bali non. Ke rong asar lo, dak ko jolo ke latum, dak ini rong amekar rimaning pulo tangte dak pen chingji latum ke churung cherek tho lahai kopine, hai hai aron atang do lasi latum lason nangtheng nangchiji dun bom lason dun. Laso alam lapulo nelitum ladak gaonbura atum hedi. Adon tin ame ningkan isi lote mane na osomar nang amahang kathik doma. Kedam doma laso alis. Dak rong asar binong lo, rong asar Terak arong asar lo. Lasi labang ke alongle abang ke lahenlo. Ahokpet lo labang ke nelitum chinidun pamelo. Athe ladak ke alanglitum kadokhor thap kalilo lapen bang alongle ke thik kalilo. Athe alangli methang alongle binong si alanglitum abang ke kheti bati chek inghin lapen segun punon, thengpi punon, sok punon sitame alanglitum chiklem bomlo. Lasi lake majuta ladak ke mane kithi pensi alanglitum ke keklem pu kalilo. Lasi neli pudunji abang ke lalo. Alanglitum aphan ke ahokpet lo lake neli ahin pen sitame alanglitum alongle binong lo.